sebagai mekanisme alamiah terutama untuk melindungi. Tujuan dari batu efektif yaitu untuk memperkuat diafragma, meningkatkan oksigenasi, membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium, mengurangi sesak nafas. Sedangkan untuk indikasi dari latihan batu efektif yaitu akumulasi sekret, akan dilakukannya pemeriksaan laboratorium atau pemeriksaan diagnostik dan setelah diberikannya obat bronkodilator. Sedangkan untuk kontraindikasinya yaitu hemaptu atau batu darah, alat-alat yang dibutuhkan yang pertama adalah masker, bak atau put sputum yang berisi desinfektan, air putih hangat, perlak atau pengalas, bengkok, tisu, dan saya izin untuk mempersiapkan peralatan terlebih dahulu. Posisi tangan itu seperti ini. Ibu minum air putih hangat dulu. Ibu pegang pot ini, nanti pada saat batuk mengeluarkan darah langsung dinampung di dalam pot darah ini. Mari Ibu kita praktekkan latihan batu efektifnya. Ayo Ibu, tarik nafas, hembuskan lewat mulut pelan-pelan, tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut, tarik nafas lagi, tahan di rongga perut. Kemudian Ibu batukkan di sini. Ibu, tadi Ibu sudah mempraktekkan batu efektif. Nanti Ibu bisa lakukan sendiri seperti tadi yang sudah kita praktekkan tadi. Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Saya akan kembali ke stasiun lagi untuk mempersiapkan tindakan selanjutnya. Ya. Selamat siang Ibu. Selamat siang, terima kasih. Demikian latihan batu efektif. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.